Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto, kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ada banyak keinginan, ada banyak doa malam ini. Sè pastè padâ ghulâ sareng panjhennengngan padâ terro salamet, èngghi? Terro padâ èpabârâs, terro padâ èpasèhat, terro padâ èpaghâmpang rejhekkè. Tapi kan terkadang dalam kenyataan hidup berbanding berbalik. Sè èkaterro nèka bârâs, dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Èngghi napa bhunten? Sè èkaterro nèka dhâng-kadhâng ontong, sè dâteng nèka palang dhâng-kadhâng. Ngobu sapè, tantona abâ' terro hasèl. Èngghi napa bhunten? Tapè mon la colo'na sapè temmo orbung, pas naltal bân la jhilân. Karna berarti para' matèya sapè. Artinya apa? "Ana urid wa anta turid, fa innallaha fa'alul lima yurid." Saya punya kehendak, panjhennengngan punya kehendak, tapi penentu kehendak kehidupan manusia adalah Allah. "Al-insanu bit tafkir, wallahu bit takdir." Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi takdir tetap dari Allah Subhanahu. Saè, bagus. Ghânèka jhâ' ta' fungsi, ghulâ ta' bisa kipas. Bân ghulâ ta' kèra neng podium. Nèka polè, allè sakalè sè bâ' kanto. Ta' napa. Malè kanalè kabbhi sakalè. Ta' napa. Oh, tempana aèng, ghi. Neng di, sebenarnya ghulâ mon pidato nga' nèka. Coba lihat di video-video, mesti neng yèrèk. Malè sampèyan ta' kaandhengan, tako' mè' ghulâ sèngko' ta' andi' to'ot. Ketika mereka hadir di pengajian merasa banyak dosa, nèka tanpa terasa istighfar lesan kita kepada Allah. Jiwa ini kembali kepada Allah. Sè nyapcap dhâggi' aèng mata. Nèka mon karna ngèdingngaghi dan merasa banyak doa. Tapè mon nondhu' karna tangèddhâ, iyâ nyapcap kèya dhâggi' rèya. Jail-jail mereka. Sanggup ta' tangèddhâ ghi? Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus seluruh jajaran panitia Takmir Masjid Al-Fadilah. Di samping kanan kiri saya, nèka sè bâng-nabâng kaulâ ri'-bâri'na ka Masjid Jami' Sumenep. Nèka nyabis ka Sumenep ri'-bâri'na. Dhâddhi moy-tamoyan Sumenep bân kaulâ menentukan tanggal. Ghulâ ghellâ' ka Gapora. Malam ini kaulâ neng Bluto. Besok kaulâ neng Ombun, Nongsarè, nèka neng almarhum Mbah Muhammad. Lanjut ka Ketapang lagghu'. Ghulâ ampon lèma arè adina pesantren. Kaulâ ampon lèma arè adina pendidikan è compo' kaulâ. Sè palèng nèser kaulâ adina ma' nyaèna nemma arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja saya lihat, dia bertanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Ghulâ bân biyân nga' nèka kèya. Demi Allah, Kèyaè, kaulâ apolong neng kennengngan ka'dinto bânnè padâ ta' nemmo lako. Ada banyak aktivitas kegiatan yang sama-sama kita tinggal. Alèro' empèyan neng bhumina Allah mangkèn tanpa kursi, ridha empèyan? Tanpa kursi nga' nèka ridha? Mon kèra-kèra empèyan ta' patè ngèdhing, mon ta' patè ridha, empèyan neng è attas ghulâ è bâbâ. Ta' napa. Jhâ' ghulâ bisa apidato kèya. Maghi ju'-toju' nèka kènè, empèyan jheng-manjheng neng kanto. Ridha empèyan ghi? Apolong dalam rangka pertama, ngarep syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer dua, dalam rangka tasyakkuran Masjid Al-Fadilah, moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ètotta'na barokah sareng Allah. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta Baginda Rasul rahimakumullah. Di samping kiri saya ada grup Hadrah Musafir. Kalau tidak salah dulu pernah katapangghi bân ghulâ nèka, neng Bisoke kata Musafir. Ghârus kèya nèka. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa menyapa masyarakat ka'emma nèka? Palongan. Nèka dhisana Palongan, Kecamatan Bluto, Kabupaten Sumenep, èngghi. Jember kaulâ, senneng kaulâ. Paling tidak ini merupakan pertemuan awal yang sepanjang kaulâ odi' ghulâ nga'-ngènga'è buru mangkèn ghulâ paju ka ka'dinto. 29 taon ghulâ dhâddhi kèyaè, buru mangkèn paju ka ka'dinto. Asèr-lèksèr neng lowarra nèka ri'-bâri'. Kaulâ senneng, kaulâ jember. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ sè hadir, moghâ ètotta'na barokah sareng Allah. Anapa ajunan ma' memulai pengajian dengan bacaan sholawat, Kiai? Dengan sholawat, mudah-mudahan kita bertambah keimanan kepada Allah. Dengan bacaan sholawat, moghâ-moghâ sè serret rejhekkè tarèma ghâmpang bân Allah. Sè sakè', moghâ-moghâ pabârâs. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, kabul hajat. Caranya bagaimana, Kiai, agar kehidupan kita semakin baik ke depan? Ngèrèng dhâddhi manossa parajâ sokkora ka Allah. Ghulâ bân empèyan èpadhâddhi manossa kan la ontong. Empèyan manossa kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabâ ya, Dek. Ongghu sial, ghulâ empèyan manossa kan? Ghulâ èpategas ya, karena bânnya' manossa kèng ta' manossa. Manossana manossa, torè bahasa bâ' ghulâ. Jadi manusia berbahagialah. Karena Allah menciptakan makhluk yang terbaik itu manusia. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, paling bagusnya makhluk ya manusia. Alhamdulillah. Kala ontong ghulâ bân sampèyan ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan. Kala ontong ghulâ bân sampèyan ta' èpadhâddhi mosèng, ta' èpadhâddhi kaddhâl, ta' èpadhâddhi ngèrèngè, ta' èpadhâddhi mothak. Alhamdulillah. Elastisitas tubuhnya bagus manossa. Mon sapè arangka' malolo odi'. Embi' ghuru arangka'. Mon embi' elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, ya. Arè mon manossa, nongngep bisa, aghentang bisa, ngghi napa bhunten? Coba saya tanya jujur, Bu, sampèyan pernah nganalè sapè asèla? Ya, Pak Bapak rèya pola empan pernah nganalè sapè, jur-ngonjhur bâ ko'-roko'an? Tadâ', itu hanya terjadi pada manusia. Mon sampèyan nganalè ngèrèngè katèmpa, sampèyan nganalè rajungan kopètèng, selamanya arangka' odi'. Nyalpang, nyalpang malolo. Èpaghentang, car-kacaran, Pak. Bânnè aghâjâ, ro ta' tosèna apa ngapolè. Ngghi napa bhunten? Mon manossa sampèyan, Pak, arangka' bisa, aghentang bisa, nyalpang bisa, asnolap bisa manossa. Alhamdulillah. Tapi yang lebih dari itu apa? Yang membuat manusia itu bisa menjadi mulia, Kiai. Yang kedua, kelebihan dengan makhluk yang lain, an-natiq. Manusia itu bisa bicara. Manusia itu punya akal pikiran, punya kecerdasan. Mangkana makè manossa kènè' fisiknya tetap dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Dipercaya oleh Allah untuk mengatur alam semesta. Ta' èbâghi ka ghâjâ walaupun fisiknya besar. Ta' èbâghi ka jhârân walau dia punya kekuatan lari yang cepat dengan kekuatan memikul beban. Ta' èbâghi ka singa dan harimau. Pagghun èbâghi ka manossa. Kenapa? Karena manusia punya kecerdasan. Jhârân sempat ngoso' ka manossa rè. Ma' èbâghi ka manossa. Jhâ' dâri sisi kecepatan lari, wallahi manossa kala ka engko' jhân-jhâlân. Jhârân tidak paham kalau manusia punya otak, punya kecerdasan. Dengan kecerdasan otak manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Manusia mampu menciptakan mesin-mesin mobil yang kecepatan dan kekuatannya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Ghulâ dâri Bendebus, Pak, sampè' ka Sumenep nèka nyambi mobil Pajero, kekuatan kuda. Durus-durus sampè' Bendebus, hak, nyèpper ka Musdalifah langsung toron ka'issa'. Istirahat. Adâ' ngangsorra Pajero. Èghu-tèngghu bân ghulâ jhâ' ta' ngangsor rè Pajero. Coba adhu bân jhârân. Rus-durus dâri Bendebus, mon ta' nongngep dâpa' Suramadu jhârân jhâ' ngoca' ghuru. Apa can jhârân? Ya Allah, ma' bâdâ sè ceppetan bân engko' satèya rèya. Karya manusia, karya otak manusia bisa mengalahkan seluruh makhluk yang ada. Burung juga sombong. Apa can mano' ka manossa, ma' èbâghi ka manossa, ya, yang mengatur alam semesta, padahal manusia tidak bisa terbang. Burung tidak paham kalau di Indonesia ada manusia cerdas yang namanya Habibie dari Pare-Pare. Mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, Pak Habibie selama hidupnya, dia mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Dikontrak oleh perusahaan Jerman dan Belanda. Pak Habibie makè cèthagghâ nè'-kènè', harus bisa ghâbây pesawat. Cèthagghâ Pak Habibie nè'-kènè'. Ta' tanto sè rajâ cèthak arè bisa ghâbây pesawat. Karna bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak, dâ' bânnè. Dhâng-kadhâng sè rajâ cèthak arè ghu bisa ghâbây sosis, pentol, apa dâ'. Ta' bisa terbang, iyâ ngabbher kèya pentol kèng langsung kacolo', rè, ghembet. Orèng Sumenep sè entar ka Mekka, banyak beriringan bis. Ada yang 18 bis, ada yang 20 bis. Satu bis itu isinya 40, ada yang 50. Lanjhâng, èpatwal taghâr. Nyampè' Bandara Juanda, èonyot sèttong pesawat. Karena satu pesawat ada yang isinya 400 orang. Satu pesawat ada yang isinya 800 orang. Saudi Airlines, Garuda Airways, 800 lantai dua itu. Kabudi ghuru lanjhâng, Pak. Mangkana sèttong orèng ollè nyambi bhârâng 35 kilo. Bayangkan sèttong kalè 35. 800 orèng, sèttong orèng 35 kilo nyambi bhârâng. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Juanda, ngebbher terbang ke atas, Pak. Sè la dâpa' ka attas ègeppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya." Iyâ, ambâ' mano' anu jiyâ, pesawat jiyâ. Mon ta' tompes bân bâng-lembângnga mano' jâ'. Manusia itu cerdas. Kenapa cerdas, Kiai? Karena manusia diberi kelebihan punya akal pikir. Mangkana sampèyan mon bherri' otek bân Allah, jhâ' bong-sombong. Mon èberri' otek bân Allah, ayo jangan sombong. Caranya bagaimana, Kiai? Kèbâ sujud ka Pangèran sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Memori otak sampèyan jauh lebih bagus daripada memory card HP yang kita punya. Coba mellè memory card HP untuk menyimpan data, untuk menyimpan, ya, semuanya, foto, menyimpan video-video kecil, menyimpan video film, sampèyan. Itu yang ratusan giga, coba sampèyan mellè memori yang ratusan giga, ratusan ribu. Mon sampèyan bân arè a-download data, arekam sampèyan sebuah kegiatan, nga' ghulâ mangkèn rekam ghânèka, maka itu giganya luar biasa, Pak. 3 bulân èangghuy arekam malolo, overload. Ta' mampu lagi menampung data, over, lebbi la. Arè biyasana lemmut HP ro, Pak. Lemmut, lemmut, cekka', Pak. Harus stres berarti HP ro, lemmut, cekka'. La ta' mampu polè ghi' sa'-paksa'aghi. Otak sampèyan penuh dengan memori. La bâdâ sè omor 20 taon, la bâdâ sè omor 30 taon, la bâdâ sè omor 40 taon, bahkan bâdâ sè omor 60 satèya la. Berarti memori otak èpoter bân arè bân manossa itu sudah 60 taon. Enjâ' ta' overload sampè' satèya. Ta' mut-lemmut, enjâ', enga' ghi' ka sakanjân, bâdâ dimma, Lè'? Engko' alako Sorbhâjâ satèya, Ka'. Bârâmpa ana'? 14 ko', Ka', satèya. Bâ'na bârâmpa, Lè'? 80 ko' ana'. Jhâ' ta' lemmut, bagus. Artinya apa? Otak yang diciptakan oleh Allah, demi Allah, jauh lebih bagus daripada memori HP yang kata orang itu teknologi canggih luar biasa. Jauh ghi' bhâghusân cipta'anna Allah. Mangkana mon sampèyan sadar dengan itu semua, kèbâ sujud. Mana tempat sujud itu, Kiai? Ya, masjid. Masjid itu tempat sujud. Mangkana sampèyan mon abangun masjid, bagus. Sebagai bentuk syukur kita, mon masjid berdiri, maka pastikan di situ banyak orang Islamnya. Bener, bener. Simbol, ya. Ghulâ ri'-bâri'na undangan ka Kalimantan Barat. Pontianak, di Kubu Raya ada Kerajaan Al-Gadri ngonjhâng kaulâ. Sè apidato duel, Abdus Somad dengan KH Abdul Malik Sanusi. Marè ghânèka ka Bengkayang. Dâri Bengkayang Singkawang. Singkawang rè bupatina binè' bânnya' ancènana. Jhâ' rajâ, bânnè masjid è ka'issa', gereja Betlehem. Ghulâ pas èonjhâng ka Sanggau, perbatasan Indonesia Malaysia. Bahasanya Melayu, padahal Indonesia. Itu ghulâ pidato dengan bahasa Melayu. Aduh, aduh, betul, betul, ya. Di situ kemudian ada orang Islam 30 orang. Yang ini terbagi, ada orang Madura namanya Kholil. È ka'issa' nèka ghulâ ngoca' Bah Kholil. Nèka dâri Sampang. Ghulâ pidato hanya kepada 30 orang Islam. Suraunya kecil. Itu pun dijaga oleh Brimob, Satlantas, dijaga ketat oleh TNI, dijaga ketat oleh kepolisian. Anapa ma' èjâgâ, Kiai? Karena di situ banyak ras, banyak suku yang berbeda. Bâdâ Bugis, bâdâ Dayak, bâdâ Madura, segala gitu. Ma' tèghâr cè' ketat penjagaan, èngghi, Kiai. Ka'dissa', Kiai. Ka'ènto langghâr, ka'dissa' gereja rajâ, Kiai. Oh. Dhâddhi, mon la bânnya' gereja, berarti bânnya' orèng Kristenna. Tapè maso' ka Madhurâ, la pas tadâ' gereja jiyâ, bânnya'an masjiddhâ, simbol ini dari agamanya. Dan masjid itu tempat bersujudnya orang Islam. Mangkana rèng masjid rè artèna tempat sujud, jhâ' ghubâi akemmè malolo. Arè jân mapan, nè, masjid. Jârèya biyasana jân nyaman tang-ghântangan neng è jiyâ dhâggi'. Entar nga'-lènga'an tèdung sakejjhâ'. Ngèdhâ la, asar sèngghâ, teppa'na bhâjâng sèngghâ. Teppa'na tadâ' rèng bhâjâng, tèdung polè. Can malaèkat empèl pala engko' paghi' orèng neng dhunnya. Èko ta' bânnya' malaèkat neng masjid. Arowa neng pintu gerbang neng man-dimman bânnya' malaèkat. Empèyan maso' ka masjid, jâgâ malaèkat. Jhâ' ta' tèdung, neggu' catetan la. Ka jeddhing, dântè' bân malaèkat. Marè dâri jeddhing molè polè, can malaèkat korang ajhâr, entar kemmè malolo orèng dhi ghâdhâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon la masjid mantèrèng nga' rè la bagus, alhamdulillah. Tinggal bagaimana kita bersyukur kepada Allah, èssè'è masjid jiyâ. Ghu-lagghu. Salat tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Èpoterè jiyâ. Hah? Poterè, yo. Iyâ, mon tadâ' monyèn berarti ngèdhâ kabbhi bân sè moterè. Ya Imamal Mujahidin, ya Rasulullah. Selesai nèka, jâgâ, Pak. Bu, mula teppa' nga' ro jâgâ. Jâgâ bânnè entar ka sepèda, pas dhâghângan, bânnè. Bânnè ghâbây tora kaangghuy jâgâ dhâghângan. Ngala' wudu, segeralah menghadap kepada Allah. Yâ, mon sè lakè' jâgâ kaadâ', sè binè' ghi' ngèdhâ, jâgâi sè binè'. Dhek-dhek pèpèna sè binè', "Dik, ayo bangun. Ayo, Dik, bangun, sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân-bân, Lè'. Wallah, kamu pilihan saya di dunia, di akhirat kelak, kamu juga loh yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Èghellu' sè binè' bân sè lakè', "Ayo bangun." Akelliya' sè binè', "Capek ko', Mas." "Capek, Mas." "Bâh, ma' capek, Lè'?" "Du kalè kan merrèng ko' malem bân, Mas." "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Capek ko', Mas." Pas èghindhung pas sè binè'. Èpèkol ka jeddhing la car-kacaran sè binè'. "Mau kau bawa ke mana aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing." Sembhârân dhi' lakè nga' rè, rèng binè' èpèkol, yâ nga' keddhâl lo, pas tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Acerrèng sè binè', "Mas, tolong turunkan aku di sini dulu, Mas." Pas èpandeng sè lakè'. "Wallahi, ghulâ bangga andi' lakè empèyan, Mas." Pas seggher è adâ' jeddhing sè binè'. "Aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Mas. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Mas." Pas nyapcap aèng matana sè binè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Mas." Pas èghellu' è adâ'na jeddhing sè lakè'. "Berjanjilah, Mas, malam ini berjanji. Ayo berjanji sama saya." "Bâdâ apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah sejak malam ini, Mas. Sayangi aku karena Allah, Mas." Pas ètarè' ghâlem jeddhing sè lakè', "Mas, tolong, Mas, peluk aku hari ini karena Allah, Mas." Merrè polè sè lakè'. Ca'na sè binè', "Abâ, ca'na solat, Mas?" "Enjâ', Lè', notot, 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 ghi, Lè'." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sala atakbir sè lakè'. Jhâ' la tello kalè. Allah. Persis lajângan ta' nemmo angèn. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè komo' patakbir. Allahu Akbar. Tandhes. Ècapo' tello kalè samalem. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Ca'na embana ma' dâ' iyâ patakbir sè lakè'. Sobung karè po-copona to'ot ghânèka pon, Bah. Coba, Bu'-èbu' jujur. Empèyan senneng napa enten mon dhi' lakè bisa ngimamin? Bu'-èbu' jujur, kalau Anda punya suami yang bisa ngaji Quran, senneng napa enten? Punya menantu yang bisa baca Quran, senneng napa bhunten? Senneng mon bu-sebbu. Kalaupun dia tidak bisa ngimami, dia berangkat ke masjid berdua bersama. Seolah-olah masjid adalah lahan, adalah kendaraan untuk dirinya ngantar paghi' neng sowarghâna Allah. Lè', cè' senneng apa andi' lakè bisa ngimami. Allahu Akbar. Makè mattowana jâgâ. Mon pas ghâghâ' mantona ngimami nga' rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Èpatandhâs rowa bu-sebbu, Pak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sompek mon pas andi' lakè ta' patè tao ngimami. Imami, Ka'. Iyâ, Lè', sè binè' èding-duding. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', loros bân sapa yâ, adâ' orèng sakalè è budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, jhi. La atokar ghi' ta' abhâjâng kana la atokar. Mangkana sè la ngimami sè lakè' pas nèkang. Pas èkowa. Ca'na sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè'." Mon taghâr nga' rèya solat, mè' kèng la bârâ saparo apa? Bâdâ sè dâ' iyâ pabhâjâng, pas ètampè nga' rèya bâdâ. Pas èkowa. Arè, mon capo' angin, abâs. Mangkana kodhu ajhâr, cara-cara solat harus belajar. Kanjeng Nabi èotos, "Aqimus shalah" dalam Quran, tapi yang menafsir rinciannya itu gerakannya diajarkan oleh Rasulullah. Ayo praktek solat, rèng abâs. Ngana lagi praktek takbir, praktek solat. Sè pojok ngana lè. Ayo abâs. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik molaè ghâllu. Dhâggi' lagghu' nyebbi mik, ta' osa, ta' osa mik. Iyâ, bu-ibu la sossa, tang dhi' sabâ' dimma jiyâ mon ngajhi lagghu'. Ta' osa ko', ta' osa mik. Arè ko' ngangka'a tanang rèya. Arè ngabâs. Kanjeng Nabi nèka mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempollè loros dengan kedua daun telinga. Allah. Abâsaghi, mon ètarè' ka budi, jempol nèka loros ghân kopèng, ko'. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Ini kalau laki-laki. Kalau fikih perempuan beda, angka' sakonè' tanang, ka attas sakonè', angka'. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè glinding ka bâbâ dhâggi' aku. Ta' padâ, jhât, mon binè'. Mon lakè' aroko', nèka mentang tanang. Kalowar, mentang. Tapè mon binè', kempo' ka dâlem, tanang nè, kempo' ka dâlem. Arapa? Mè' jâl-ghunjâlân ka bârâ' ka tèmor, nga'. Ayo, ayo, ngabâs, ngabâs. Dhâddhi, can ghulâ ghellâ' rowa. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Ta' ruwet. Solat nèka ta' berrâ'. Tapi ta' osa taghâr nèkang, nèka. Arapa? Ma' taghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaro ka bân malaèkat ma' taghâr. Sala atakbir, Allah. Pas ghedder. Ta' osa. Ruwet Islam mon nga' rè. Tapi ada yang saya lihat terlalu enjoy, terlalu santai. Bâdâ sè santai ghâllu abhâjâng. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Enjâ' maksod engko' mara pateppa' sakalè, arè masjid la mapan, carana solat rè pamapan sakalè. Paham, ghi? Sè palèng bâlengngen mon dhi' mantè, bâh, ta' patè tao atakbir. Imam Ijong, can emban. Èngghi, Bah. Sih. Atakbir mantona. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ca' nembhâna, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang mator, ya, Mas. Mangkana syarat-syarat menjadi imam itu ada. Coba lihat dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè èangka' dhâddhi imam yang bagus bacaannya. Mangkana sampèyan mon entar ka Mekkah, itu imam-imamnya itu hafid semua. Abdurrahman As-Sudais, Abdurrahman As-Suraim. Sajus lo èbâca mon bhâsaan lo, anteng makmum mendengar bacaan imam. Kenapa? Indah, menggoda bacaan imamnya itu. Ghulâ du kalè apasa neng Mekkah nè, sajus èbâca. Mon neng dinna' jhâ' maca sajus. Karè imam malolo, pas nga'-lènga'an, tadâ' sakalè makmum. Ghulâ terro asalamna neng ka'issa nèka, ka Imam Masjidil Haram. Karna ghulâ yakin lakona ma' ngimamin jelas, du'ana bânnya' mustajabah. Akhèrra ya mbâ' bângèl Abdurrahman As-Sudais nèka. Nèka kan awan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu alla," sampun sanèka, ya mbâ' bângèl. Terro asalamna. Oh, mangkèn èghighiri bân polisi, kas. "Hajja, hajja, shwaya, fil wara." Iyâ, pas nèka. "Fil wara, hajja, fil wara, Indonesia, fil wara." Soro ka budi, "Sèka, ka budi, ka budi." Coma iyâ jhâ' kok. Akhèrra ghulâ paham, oh, mungkin karna rè as-shalatu fi awwali waqtiha. Jadi, tidak boleh salam-salaman, ayo, karna ghi' imam, waktu sholat sudah datang. Dhâddhi, ghulâ neng è budina imam nèka, Abdurrahman As-Sudais, dengan satu harapan, marè asholat, ghulâ asalamna ka imam. Takbir, Allahu Akbar. Ghulâ neng budina, Pak. Èentarè polè bân polisi. "Hajja, ta'al, hina." Eh, ya Allah. Boh, jhâ' la bhâjâng lagi, ya Allah. Takbir ghi, ya, ghulâ. "Hajja, ta'al." Fi musykilah saja. Ada masalah? Akhirnya ada macan, polisina. "Alimta anna hadha as-saffal awwal kullu hafidhul Qur'an. Saffal awwal was-sani kullu hafidhul Qur'an." Tao, bân. Sangghuna saf pertama budina imam, bân sè nomer 2 jiyâ, semua harus hafal Qur'an. Pas èko, karna mon imam salah, dia yang memberitahukan. Pas ngoca' ka ghulâ. "Wa antal hafid?" Pas èko ka ghulâ. "Bâ'na hafal?" Pas èko. Oh, masih yo jâ' polè engko' bân orèng. Ghulâ ngoca'. Neng-neng ghulâ. Rèng ghighiri mola neng-neng. Teppa'na sujud, èentarè bân ghulâ polisi. Zawal hujjat fi hinak saya. Ana dhaifullah min biladi Indonesia. Kharij fi hadzal masjid. Kalowar mara. Molè ghellâ' bâ'na. Molè ghellâ' bâ'na mendheng kangko. San-mèsan ta' abhâjâng. Ayo kalowar sakalè. Nggulur engko' bâ'na kalowar masjid mara. Mon kapeggel ghulâ. En ghulâ ngoca', "Narju hudurakum fil bait." Indonesia, èko ghulâ. Engko' ngarep bâ'na dâteng ka bengko. Indonesia tang bengko. Arapa? Empènthong oto bân ka bengko bân. Ma' ghighir malolo molè ghellâ' bân dinna'. Dhâddhi imam Masjidil Haram itu pertama apa? Syaratnya aqra, bacaannya bagus. Yang dimaksud bagus apa, Kiai? Bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, la, nyamanan dhâddhi makmum. Ra teppa' ka ghin, beda, Pak, artinya. Terus-terus. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor, ba. Bânnè amin, ancor, rosak. Dhâddhi masjid rèya Masjid Al-Fadilah. Jadi, bangunannya bagus, ayo carikan muadzin-muadzin yang bagus. Muadzin yang bagus, Bilal itu kalau sudah kadung adzan, menggetarkan tetangga sekitar. Mon la adzan Bilal, semua yang tidur terhentak berdiri. Karena begitu indahnya suara adzan Bilal, makè rèng celleng rè. Bâdâ sè nangès mon adzan Bilal. Mangkana ketika Rasulullah itu wafat, Bilal ta' endâ' adzan polè. Karena dia teringat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat dipaksa Bilal, "Mara ra bân adzan polè," ta' bisa. Engko' mon adzan bâ enga' ka Kanjeng Nabi, ghi' pegghâ' adzan. Sèttong sa'at dipaksa oleh sahabat Abu Bakar, adzan Bilal, sa-Mekkah ghâruwa hadir kabbhi, karna Bilal adzan polè. Dhâddhi mon ghâghâ, sè ghâghâ dâi. Bânnè, lo, sè la seppo rowa, la tadâ' sè ndhâ-ngodâ dâ' emma. Orèng cè' la tongkeddhân, la ngètèk ghi' molaè dâri lowar. Pas adzan. Allah, biyasana dâ' iyâ bân seppo. Anyabâ ghi'. Allah. Jhân orèng sè sekitar ta' hadir jâ ko'. Arapa? Robbu, robbu marèn jârèya nèng masjid. Karè sè mèkol kamar sakè' rè ko' marèn. Lah, dâ' remma sè bhender, cari yang muda-muda lah. Yang bagus-bagus. Hayya 'alas shalah. Walaupun ros-lolos, ta' osa tegger ghu'-lagghu'. Tegger nga' lagu dangdut, ta' osa. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Tatè'-kètè'an sè nèng lowar. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Can sè lowar, "Tarè', Yos." Mara ra mon adzan, iyâ la adzan, ta' osa nyanyian nga' rè. Jadi gimana caranya yang bagus adzannya? Begitu juga imamnya, aqra yang bacaannya bagus. Ngaghâli, Bu, iki? Sè nomor dua, syarat menjadi imam, wara'. Wara' ini kenapa? Menjaga iffah, kehormatan dirinya. Sè lebbi wara', asandalan. Mon akemmè ta' akemmèyan manjheng. Ngai-songai, ro. La pas èbukka' sarong, pas ètekkem dhi'-endhi'en ka bâbâ. Arowa mon èkanalè orèng pas dhâddhi imam, demi Allah, makmum korang khoso'. Masya Allah. Ana kadhâng makmum ngoca', "Sapa sè dhâddhi imam?" Mestè tanya. "Ghu, sè nekkem bâri' waè songai." Arowa pas korang khoso'an, pas makmum. Bâdâ sè ngoca', "Dhu, buri' cè' cellengnga imam rè, dhi'." Mangkana dâ' remma carana, mon dhâddhi imam, jaga kehormatan diri jârèya. Jadi menjaga hal-hal yang muru'ah, ta' èpapeddhâng ka orèng sanèka, lho. Ghânèka lebbi anteng, makmum ghuru lebbi khusyuk bermakmum kepada mereka yang muru'ahnya tidak kelihatan pada masyarakat. Sè nomer tello', ponapa, Kèyaè? Iyâ, mon bisa sè lebbi seppo. Karena kecenderungannya orèng sè lebbi seppo, masyayikh, kecenderungannya lebih khusyuk daripada yang muda-muda. Ngaghâli, ghi? Yang keempat, faqih, lebih faham di bidang agama. Lah, ini penting, ya. Tao, jhâ' sakèng bâdâ sè sala, carana ro tao. Kan nyarè sè alim, imam. Contoh, seringkali terjadi pada saat tahiyat kedua. Jadi, mon orèng asolat, tahiyat kedua kan ada tahiyat awal, ngghi, rakaat kedua ada tahiyat, ngghi. Ini kadang-kadang ngeloppaèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mesthèna tahiyat, èkaloppaè. Manjheng sèpa' pas enga' imam, "Astagfirullahaladzim. Rakaat kedua ghi' buru. Ko' ta' atahiyat, dâ' remma rè." Lah, mon orèng sè gendheng, posang, Pak. Toju' terros, toju' terros. Molaè minder kopèngnga, la dâ' remma rè. Sè makmum dâ' iyâ, dâ' remma rè, ma' palang. Bâdâ sè toju', bâdâ sè terros makmum. La padâ sala, Pak. La orèng mon sè gendheng, mereka tidak faham agama, nèka posang, Pak. La nèka dhâng-kadhâng ijtihad dhibi', Pak. Akhèr toju' polè. Dâri manjheng pas toju' polè. Jârèya mon toju' polè, batal. Kenapa? Menambah satu rukun gerakan dalam sholat. Mon sè paham, lanjut saja. Kenapa? Karena tahiyat awal bisa diganti dengan sujud sahwi di akhir sholat. Harus paham. Mon sè gendheng, Pak, mabâtal dhâng-kadhâng. Karena apa? Terros enjâ', terros enjâ'. Akhèrra tolè ka makmum, "Nas, yâ, sala rè, Nas, ulang polè dâri adâ'." Can makmum korang ajhâr, bân kok kèra du raka'at rè la molaè ghellâ' la. Lah, mangkana harus faqih, lebih faham di bidang agama. Andai saja terjadi kesalahan di sholat, mereka mengerti, gitu loh. Mereka mengerti. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ bân biyân mon pas terro andi' ana' sè ghâghâ, soleh, solehah, terro andi' ana' sè alèm biyân. Terro andi' pottra sè istiqomah ibadah biyân. Pa'-bapa' terro andi' ana' sè pènter, mon terro, sampèyan mon apolong lakè binè, perbanyak baca sholawat. Dhâddhi, sampèyan mon lakè binè apolong aghâbây ana', maca shalawat nariyah kadhi. Sanapa, Kèyaè? 4444. Kè'-lakè', matè polè tang dhi' monga' jârèya tèghâl. Apa ma' enga' ka jârèya enna' malolo. Can sè binè' ollè bârâmpa maca la, Ka'? 300 ghilâ. Adhu. Asapo'na polè ko' maso' angèn nè, Ka', bukka'an nga' rè molaè ghellâ'. Iyâ, mon ta' mampu maca jârèya, cokop maca doa yang diajarkan oleh Baginda Rasul, pendek itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibisy syaitan wa jannibnasy syaitan ma razaqtana. Ini kamalè ta' èambongi sè. Ta' onèng ghulâ malèk. Ghulâ ta' onèng maca ghânèka, jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk. Iyâ, cokop maca bismillahirrahmanir-, cokop maca jiyâ. Ghi' ta' tao maca bismillah. Iyâ, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, terus durus jiyâ, Pak. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè', jiyâ bisa dhâddhi sopir bis jurusan Bluto Sumenep sampè' ka Banyuwangi dhâggi', jiyâ, Pak. Tapè mon terro sè cerdas, ghâmpang, terro sè cerdas. Nèka cokop mon alako, mon ajima' lakè binè apolong, harus sama-sama dalam keadaan sama-sama suka. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Itu teori medis. Mon padâ ngaretta, mon padâ anapsona, lakè binè apolong padâ terrona, pastikan anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Ghuru ollèna sè das-cerdas, ghuru. Ana' mon sè cerdas, ollèna sè akarep, ghuru, rèng towana. Èdingngaghi. Dhâddhi hindarèn mon ta' patè akarep. Kan dhâng-kadhâng karep rè ta' padâ dhâng-kadhâng. Sè lakè' terro, sè binè' cè' payan. Lè', dâ' remma, Lè'? Paya ko', Ka'. Ghuru dâri pasar sa-sassa apa. Paghi' èrangka'è bân sarè, mara ra, la dosa kejjhâ'. La, jârèya mon enga' jiyâ ghi' ros-terrossaghi, lo'-lo'an anjiyâ, Pak. Otabâ sè lakè' buru namen belta. Buru namen bhâghâr ghi' aghentang neng yamper cè' payan, paè duding bân sè binè'. Bârâmpa arè bân, pamalopa ka engko'. Bhâko malolo pèkkèr, yâ. Paè tandu' sè lakè', paè katoji' bân sè binè'. Lawat towatan, "Ya Allah, palang potong-potong mon arè malè." Pas ghi' paksa'aghi, jârèya mon dhâddhi ana' biyasana lènglang ana'na, Pak. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor ana' jârèya. Apa polè ta' patè arep, ollèna ta' nemmo lako, ro. Molaè ghu-lagghu la ojhân, terros la, entara ka pasar lesso. Entara ka tegghâl lesso la, alakowa lesso. Ma' nemmo binè pang-tapangan neng è dâpor. Paè ghu'-ganggu bân sè lakè'. Bânnè ollèna terro, ollèna ta' nemmo lako. Sè binè' dâ' iyâ ghi' la neng-neng la padâ ta' nemmo lako. Jârèya mon dhâddhi ana' biyasana war-kalowarna dhu katondhuwân. È pas sakola, ajhâilâ neng bangku, Pak. È sabâ' ka langghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo neng è masjid, neng du-paddun masjid, aro ollè jhât ta' manjhât rèng towana berarti. La dâ' remma carana ma' lè semangat, perempuan itu harus cantik. Karrayahin, bagaikan bunga-bunga. Kèdingngaghi, Bu, ghi? Cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itu perempuan. Dhâddhi, empèyan mon terro ghâghâ'â sè lakè', napso ka empèyan, parfumin, yu. Rèng lakè' mon ngènè parfum nèka laèn, Bu. Karakter suami itu pahami. Kadhâng rèng lakè' bâdâ sè senneng ka lè'èr, ka sè binè'. Molaè akabin rowa èciom lè'èrra malolo sè binè'. Ta' endâ' nyèyom sè laèn, ngantem ka lè'èr malolo. Berarti empèyan dhi' lakè pemburu leher. Tokor ngop-nongop sè binè' ka gu-bangku rè pèra. La dâ' remma mon dâ' iyâ, iyâ lè'èrra semprot ka parfum, yu. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr sakalè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Iyâ keppè', yu. Tapè parfumin sè nèka. Bâdâ sè tèdung ka montengnga malolo, èberri' bhântal ta' endâ'. Mara ra, Ka', ko' paya, Ka'. Enjâ' la, Lè', ko' tèdung senneng karèya, ko'. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ'. Èlang bâuna kento', entar ka monteng polè. Iyâ, monteng apa bânnya' parfum, ayu, dâ' iyâ, yu. Poko'en rèng binè' pahami karakter suami. Dhâddhi mon la èparfumin kabbhi, tertarik sè lakè'. Èciom apana bhâi, menggoda. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Pentang kalèncapna, ek strawberry. Kobâs andi' nongngep ka monteng, bu nangka. Alèkser ka tabu' budhurin. Iyâ. Nongngep bâbân tabu', buko' kerrèng padâ pa' ka bâbâ. Èkaloppaè ta' èparfumin. Mangkana bu'-ebu' semuanya serba parfum. Mangkana, Pak, ayo. Mangkana dâ' remma carana, bu'-ebu' maraddhin. Karna kecenderungannya bu'-ebu' rè maraddhin mon bâdâ parlona tatangghâ. Mon bâdâ ghâbây, bâdâ walimatul urus, resepsi perkawinan, apa polè pas nangghâ Adela. Oh, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Makè sè seppo, bah, angkat tangan, pojok sana. Bibir èpamèra. Ta' ollè, yu. Ampèyan mamèra bibir mon kaangghuy materro orèng lakè' laèn, ampèyan setiap langkahnya dosa. Mangkana sè bhendher mon bâdâ lakèna, bibir jiyâ pamèra. Ketika suami datang, takerjhât ngabâs bibir ampèyan. Sè lakè' senyum, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mella bibir koca' buah naga, kala para' èkombi'a berarti. Mon parlo ampèyan bulukotna mata nèka korap. Ada sidu. Ghulâ ma' nyaè neng anèk, èpaghâdhung bulukotna mata nè. Èpakonèng emmas. Bulun matan pas èkampè', cerapan dhi meltas ketta. Sè la bâdâ ghulâ, dep-keddhebbhân ma' nyaè. Persis no' das robâna arè. Kobâsa mon dhi' binèngnga arè. Jit-ngejjit sè lakè'. Kor jhâ' pasala nyarè bârna. Mon pas èpacelleng bulukotna mata, mella' karè tè'-potè'na matana malolo. Sè lakè' alonca' ka paghâr, "Ya Allah, pocong, pocong, Lè'." Pat, jhâ' nabâng sè binè', "Ka', engko' binèn jhâ' bân pocong." Dâ'-tadâ', dâ'. Lah, dâ' remma carana paraddhin, yu, ghi? Pamapan. Tapè ghulâ ngabâsaghi nè'-binè' buluton na' rè luar biasa, din-raddhin, dâ. Yâ, bâsaghi nga' rèng Bandung, nga' rèng Semarang, masih. Nga' pelesiran, nè. Bâdâ nga' rèng Belanda, nga' rèng Perancis, dâ. Bâdâ sè kerudung la rèng mèrèng ka bârâ' ka tèmor, nga'. Paraddhin, ghi? Lamon sè binè' èparaddhin, sè lakè' dâ' iyâ kèya. Jhâ' ghâbâ' sè binè' malolo paraddhin, sè lakè' dâ' iyâ kèya. Kalèncapna jiyâ pamapan. Mon terro raddhinna sè binè' dâ' remma, iyâ sè lakè' abâlânjhâin ka sè binè'. Bâh, ghulâ ma' nyaèna nèka andi' ana' pa'-empa', bâh. Kompoy ghulâ duwâ'ân. Dhâddhi ghulâ pon omor 51, ma' nyaè nèka sekitar 40 lebbi. Tapè coba empèyan nyabis ka bengko. Entar ka ma' nyaè. Kamma? Rajin ghi malè, coba tanya'aghi. Persis na'-kana' SMA kelas 2, ghi. Èkabâlâ ta' endâ' iyâ, rè'. Arapa ma' pagghun ngodâ, karna Kè Malik open. Ghulâ molaè akabin sampè' mangkèn ta' pernah memerintahkan ma' nyaèna atana' sampè' mangkèn. Kami menyadari betul kalau urusan makan, urusan laki-laki. Ta' pernah atana' ma' nyaèna. Ghulâ mon molè ka bengko pas tadâ' berkat napa nyamana nasè', wallah ghulâ sè kalowar. Dan saya bungkus nasi, saya suapin istri saya. Tèngghâl, Ka', ghulâ sè tana', empon. Urusan makan tanggung jawab saya. Gitu loh. Nèka rèng lakè' yang gentle, kèdingngaghi, Pa', Bapa'. Dhâddhi mon pas empèyan sèttong sa'at binèna èpangarè' bân empèyan, èpatana', èparao', apa polè èpangangko' beddhi bân empèyan, Pa', maka demi Allah, empèyan dhusa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kabâlâ, Bang. Ta' pas akopa' sè la dâ' iyâ. Orèng binè' rè tanggung jawab secara agama satu dalam agama. Di samping sholat dan puasanya, sèttong tanggung jawab dalam keluarga apa? Pelayanan terhadap suami. Kapan suami membutuhkan dirinya, layani secara baik. Surga sudah. Oh, lamon la nga' lagghu' Senin, saya pulang ke rumah. Dâpa' ka compo' ghulâ Senin, biasana pagi, ada kesempatan saya mesti naik ke mobil. "Napa, Ka'?" "Ayo naik." "Kenapa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, dhâddhi tennang ma' nyaèna. 27 taon ghulâ akabin, ta' pernah èpatana' ma' nyaèna. 27 taon. Ma' bisa kèya, berkat ghulâ bân arè bânnya' jhât neng è bengko. Ghân lalèma' konjhângan bân arè. Ko' ajâm, ko' sapè nyaman, bâdâ odhâng, ko' pètèng, dhi. Iyâ lempo. Salan dhibi' mèyan ta' nyarè kèyaè. Mèla para rabu sadhâjâ. Dhâddhi alos ma' nyaèna. Bân 3 bulân saya kasih dana anggaran. Ke mana? Ke dokter spesialis wajah. Kaulâ ngoca' 3 juta. Bâ, empèyan ma' cè' anu, Ka', ma' cè' modâna empèyan ka ghulâ pèssè. Bâ, kecantikanmu untuk saya juga, kan? Saya bilang. Dhâddhi mon empèyan pèpèna mapan, Lè', wallahi ghulâ sè nyèyoma. Mon empèyan bhâdhânna mapan, wallahi ghulâ sè aghellâ'. Enggak ada ruginya saya kok. Mangkana ma' nyaèna bân 2 bulan sekali ke dokter spesialis wajah. Mandi sauna, uwap, èuwap ma' nyaèna, èlolor sabulân du kalè. Mon nè'-binè' pas èlolor du, Ka'. Ro'om, ro'om. Èbhâlik kanan kiri du, cè' ro'om. Sè la èlabungin, lonyo-lonyo dâ' nè-rennèna sakalè. Ha, mon ta' èlolor sakalè, sè la èlik-bhâlik, du rombu-rombu. Taghâr ta' ètemmo lèkkè'na bârâ' tèmor. Kendaraan sebagus apapun, tapi perawatannya kurang, rusak sebelum waktunya. Bhender napa bhunten? Dâ' iyâ kèya binè mon èangghuy malolo, tidak ada dana perawatan, pastikan hancur sebelum waktunya. Mangkana dâ' remma carana, ayo nè'-binè' rabât. Tapè nè'-binè' harus paham. Iyâ, mon sè lakè' penghasilna ghun pèra' nèng 1,5 juta, 2 juta, jhâ' mènta 3 juta dana anggaran kecantikan. Acerrèng sè lakè' ka sè binè'. Ya Allah, Lè', nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Mon pas bâ'na glowing, engko' bângka pas, Lè', dâ' sakalè, Lè'. Nyaot sè binè', "Iyâ ta' arapa, Ka'. Mon empèyan jhâ' ta' abâlânjhâ'âna ghulâ, wallah aku ridho, ta' ada masalah. Kèng mon ghulâ pas ta' raddhin, Ka', empèyan jhâ' ngar-jhâlângaran ka rèng binè' laèn. Karena ghulâ pon ta' èbâlânjhâi, syaratnya satu, cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Tapè empèyan mon ghi' nga'-lènga'an ka rèng binè' sè raddhinan bân ghulâ, Ka', sementara mereka berdandan pas ghulâ ta' adhândhân, tarèma kèya, Ka'. Pantun ghulâ ka empèyan, Ka'." "Dâ' remma pantun empèyan, Lè'?" "Iyâ, satampang karèna bâri'." "Maksod bâ'na apa?" "Iyâ, karèna apang ta' kèra berri' empèyan lagghu' bân ghulâ." Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk gila. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Ajâriyâ mon pas burung ta' nyosol polè, sondhep du kalajâ kambu jiyâ. Karè sè ka'enna' jhâlân jiyâ. La mangkana ghulâ bân empèyan, dâ' remma carana, tarè adu'a ka Pangèran. Kalabân bâdâna masjid nèka, moghâ-moghâ ghulâ bân empèyan èparèngana aktif sholat berjamaah. Èngghi napa bhunten? Karena rejhekkè dâri sholat empèyan. Kerukunan Anda berumah tangga dari sholat. Mon empèyan bân arè binèna èghibâ ka supermarket, ka mall-mall besar, maka tuntutannya adalah belanja dan belanja setiap hari. Tapi kalau Anda bawa istri dan keluarganya ke masjid, maka Anda belajar zuhud, belajar qanaah, menerima apa adanya. Keindahan dan keyakinan Anda, kedamaian Anda ketika Anda di masjid, ketika bermunajat kepada Allah Subhanahu. Mon neng masjid malolo dâ' remma yâ, Lè'. Engko' ta' padâ bân sè laèn, Lè'. Sè laèn kowat abângon paghâr wa' nga' rowa, Lè'. Engko' ghi' ta' bisa maghâr nga' rowa. Apa can sè binè'? Ètotop colo'na sè lakè'. Jangan berkata begitulah, Ka'. Pon jhâ' bhânta nga' nèka. Pernah ghulâ nuntut urusan dhunnya ka empèyan? Tèghâl pon, yang penting kesetiaanmu kepadaku, Ka', cukup. Puh, andi' binè nga' rè. Senneng ta' senneng kè' lakè'? Dolo kè' tèghâl sabâ rogi, sè pentèng binè pagghun nalpè'. Pagghun èpèntel songot nènè' saghunè. Sè andi' songot. Mon ta' andi' songot, jhâ' tel-pentelan, abâlik bân bir-bibir jâdâ sakalè. Enten ongghuwân, sabâb rèng lakè' can sè binè'. Mon sè binè' terlalu banyak tuntutan, sompek stroke sè lakè', Pak. Arapa ma' banyak tuntutan? Selalu membanding-bandingkan. Ka', madâjâ, Ka'. Wallahi, nèng 4 taon akabin, la kowat mellè sepeda Vixion, Ka'. Yâ, mon matèmor la jhâ' kabânta, wa, Pajero la. È budiyân, yâ, emmas wa' bâsaghi binèna. Engko' bân bâ'na 12 taon, Ka'. 12 taon akabin, ollè apa? Ètemmo engko' jhâ' nga' rè bân-bân, wallah engko' ta' endâ' ka bâ'na sabbhân. Pas ngoca' dâ' iyâ sè binè', tompes sè lakè'. Ah, lo' robbhuwâ ghi' jheng-manjheng dâ' iyâ. Mangkana dhâddhi rèng binè' jhâ' ghighir malolo. Suksessa rèng lakè' tergantung binèna. La mangkana rèng lakè' mon terro ghâmpang rajhekkè, mon empèyan pon andi' rajhekkè, opènè sè binè'. Ghulâ ka ma' nyaè nga' nèka. Ghulâ ta' pernah neggu' pèssè sakalè. Molaè sabbhân nga' mangkèn, nè' onjhângan, ghulâ ta' pernah mètong pèssè. Bâgi ka ma' nyaè. Oh, ma' bânnya', Ka'? Ta' onèng sè ka' ma' ghulâ ta' paham. Syukuri saja. Ngèrèng sareng sallallahu Ya Allah, selamatkan semua masyarakat yang hadir malam ini, ya Allah. Teruskan. Ya Allah, mudahkan rizkinya semua yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai bencana, ya Allah. Selamatkan dari virus corona, selamatkan dari angin puting beliung. Selamatkan semuanya dari gempa tektonik, ya Allah. Terus. Sallallahu, ya Allah. Ada banyak keinginan-keinginan malam ini, ya Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ èpalunas, ya Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr sareng ajunan, Ghustè. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat, ya Allah. Moghâ-moghâ è dhunnya abdhi dhâlem apolong, neng akhèrat dhâr padâ èpapolong neng è sowarghâna Allah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu. Ya Allah, berilah kami hidayah malam ini, ya Allah. Sè ta' kenceng ibadah, moghâ-moghâ èparèngana kenceng, ya Allah. Sè ta' patè kenceng berjamaah, moghâ-moghâ èpakencengnga berjamaah, ya Allah. Maka semua yang menyumbang kepada bangunan Masjid Al-Fadilah, sadhâjâ amalla moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng ajunan, ya Allah. Para hadir, orèng sè abângon masjid, "Man bana masjidan, banallahu baitan fil jannah." Orèng abângon masjid ghi' neng è dhunnya, Allah abângonnaghi kèya bângonan biyan neng è sowarghâ. Maka sè abhânto masjid sadhâjâna, baik fisik, tenaga, atau biaya, moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng Allah. Karna kaulâ bân biyan kabbhi bhâkal matè. Tidak ada orang yang bisa bertahan hidup. "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Bahwa segala sesuatu akan mati illa wajhah, kecuali Allah. Kaulâ bân biyan ada batas kehidupannya. Kematian tidak terkait dengan covid dan penyakit. Makè la tadâ' covid, makè tadâ' penyakit, kematian pasti akan ada. Ghi napa bhunten? Orèng mola matè ta' dântè' sakè', lempo matè. Bhender? Boh, ma' matè ya jhâ' ta' sakè'. Ya sudah nyampe pada batas ajalnya. Orèng mola matè, soghi matè. Ta' dântè' malarat, soghi matè. Bhender? Mangkana pon ghi' odi' ayo jhâ' tokar malolo. Sala matè tadâ' règhâna orèng. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum." Dari tanah Nabi Adam dicipta, ka dâlem tana manossa bhâkal èbhendhemma polè. Bhender? Orèng ka'dinto mon matè bhendhem. Jhâ' mè' sabâ' tas nyèyor, mè' sabâ' tas rebbhung apan. Èbhendhem. Mon sapè matè, wallahi, ghi' bâdâ sè nyendhemmè. Ghi' bâdâ sè mellè. Matè sapèna, bellè engko'. La, la, bhutang dâ' ta' ollè. Bellè engko'. Arapa ma' dâ' iyâ? Kolè'na sapè paju. Mangkana makè sapè èbellè, ghi' bâdâ sè nya'-bânnya' nabâr kolè'. 16.000 per kilo. Mon biyan matè. Sèra sè nabâr kolè' biyan? Èghâbây hadra kolè'. Tebbhu sakalèyan duwâ' sabâdâ sakalèyan. Sokona sapè, Pa', makè ta' tao sapatuwân. Bâdâ sapè akaos soko, bâdâ? Adâ', tapè mon sapè èbellè, pas èketthok kokot, makè la bânnya' caladdhongnga, èghântong è pasar, wallah, laris manis terjual habis. Kenapa? Karena kokot mènèka la dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Bhender? Coba embiyan, uji nyali, mon matè embiyan coba ketthok ghân to'odhâ. Kèbâ ka pasar, papolong bân to'odhâ sapè. Kemma ghârus to'odhâ embiyan bân to'odhâ sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' engko'. Dâ' règhâna bâ'-abâ'ân sè salamet. Colo'en sapè, Pa'. Mon la èbelli teppa'na tidak ada penyakit sapè, ro. Wallah, Pa', bibirrâ sapè mon èkerra' èrebbus dhâddhi cingor. Campor rojhâk, rojhâk cingor. Jhilâna sapè mon èketthok bestik lidah, saparo jhilâ 80.000. Ma' rang-larang ghâllu colo'en sapè. Ya, colo'en Kè Malik. Makè la pidato bân malem. Coba mon Kè Malik pas matè, kor sè abelli. Ra'-kerra' bibirrâ Kè Malik, rè. Rebbus. Campor rojhâk, Pa'. Patabâr ka rèng dinna' rè bulu toya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakana? Arè colo'en kèyaè ta' paju, yu. Napa polè colo'en biyan kabbhi sè bâdâ neng kantor. Mara jhâ' mèkkèr tang colo' malolo malè ghellâ'. Mala tang dhi' malolo sè pèkkèr. Ya, kè'-lakè' rèya. Sampèyan onèng ka bunto'na sapè? Bunto'na sapè mon èthok-ketthok, èra'-kerra', èrebbus dhâddhi sop buntut. Kalau di Malaysia namanya sup ekor. Tello kerra', demi Allah, 25.000. Sèttong kerra' 20.000, ma' rang-larang tellu bunto'na sapè. Ya, kè'-lakè' rèya, bu-ibu ta' osa ro'-noro'. Sampèyan kan bâdâ kèya bunto'na, kan? Bâ marè lem sarong jiyâ kan bâdâ, Pak. Coba palè' ka budi jiyâ, coba. Apa jârèya bunto' jiyâ? Mon dhân sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ. Ra'-kerra' jiyâ, Pak. Pènga' bunto'na sapè thok-ketthok, palèng dhâddhi tello kerra' dhin biyan. Sè kè'-lakè' rè. Iyâ mon sè rajâ, lèma kerra' berarti. Iyâ mon sè cè' rajâna pèttong kerra'. Langsung sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng, "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Sè ghi' ta' kella celleng bâtto nga' jârèya ta' tokaron. Ya Allah. Ta' paju jâ', èngghi napa bhunten? Mangkana ghulâ bân sampèyan odi' tidak dinilai harta kekayaannya oleh Allah. Ghulâ bân sampèyan odi' tidak dinilai pangkat jabatannya. Ghulâ bân sampèyan odi' tidak dinilai harta bendanya. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Mangkana mudah-mudahan masjid menjadi sarana kebaikan kita semua. Masjid tempat wirid kita, masjid tempat kita bertasbih, masjid tempat kita baca Al-Quran, masjid tempat kita sholat dan berjamaah, masjid tempat kita untuk melakukan musyawarah-musyawarah untuk kebaikan neng è dhisa nèka. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sekali lagi, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnik ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Sareng, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Èbhu yang kerudung putih dâri ka'emma? Seronggi, ghi. Oh, mon sè nèka kerudung coklat nèka dâri ka'emma? Engko' bâdâ konjhângan dâ' sè. Molod, Seronggi, apa? Aèng Tongtong. Bâdâ, ghulâ andi' jadwal ka Aèng Tongtong nèka. Marè nèka, bâdâ polè Aèng Tongtong, tapè molodhân nèka. Iyâ, bâdâ, yâ. Ghin-pangghин polè. Moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor, ghi. Aèng Tongtong, ghi. Aèng ru ghâgghâr dâri tongtong nga' nèka. Oh, aèng, ghi. Alhamdulillah, ghulâ ghi' bânnya', ghin-pangghин polè. Tapè empèyan mon entar ka Jhâbâ, enga' pur nèka, nèka sekretaris ghulâ bân ustad. Dhâddhi empèyan ngonjhâng ghulâ ta' osa ka ka'assa, cokop ka nèka. Perwakilan. Tapè empèyan mon ka compo', cè' sennengnga ghulâ. "Assalamualaikum, Kè Malik." Bâh, bluto, Kèyaè. Dhisana apa nèka? Palongan, Kèyaè. Alhamdulillah. Bân sèra empèyan, bân keluarga. Ngèrèng maso'. La ghulâ andi' bengko-bengko gebbhiyâ, ghulâ andi' bengko bâgiyâ konana. Dhin sèra sè bellè ghulâ, Dhin Matruji. Nèka Aèng Bâjâ Rajâ. Ada istrinya, ya? Alhamdulillah, ghulâ èghâbây gebbhiyâ tempat penerimaan tamu, Bu. Sè rabu ri'-bâri'na ngènep nèng è compo'na Matruji nè, alhamdulillah. Nèka dâri Tabata, Banyuanyar bâri', dâri Kè Bakir Hasan, ngènep ka'assa. Kalagghu'na dâteng polè, sèra, Ra Faisal, adi'na Ra Tahir, ngènep ka'assa, Ra Abdu, 11 kèyaè, apolong nèng ka'assa, atana' bân ghulâ abhâreng. Luar biasa para habaib sè tèdung nèng ka'assa nèka. Marè ghânèka dâri Pamekasan, dâri pejabat-pejabat, Haji Idi Junaidi, Dâri Bupati Sampang, ngènep neng compo' ghulâ. Empèyan, mon entar ka compo', ghulâ andi' gebyok-gebyok nga' ghârâ, khusus para tamu. Bâdâ mangkèn ghulâ aghâbây gazebo besar 15 kali 15, kaangghuy pertemuan tamoy kèya. Mangkèn du bison, du bis cokop tèdung ghânèka, dengan jeddhingnya lengkap. Mangkana maèn ka compo', empèyan adhâ'âr napa lengkap. Bakso, rojhâk, soto, napa rawon. Jhât bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, yâ, dâ' bungko ghulâ. Masa' ghulâ sè dhâghâng rojhâk, yu, yâ, dâ'en, yu. Enten maksod ghulâ dhâggi' ghânèka santrè. Semuanya ghânèka mon tamoy ghulâ ngoca' ta' osa majâr mon tamoy. Bânnya' tapai, tapai goreng, tapai napa ka' sanèka. Ta' osa majâr, engko' sè majârna kabbhi mon tamoy rè. Sè penting jelas tamoy Kè Malik free, ndak boleh ditarik itu. Semua yang bermalam free, empèyan seminggu, 5 arè ta' osa majâr neng compo'. Aèng lengkap, ngèrèng, èn-maèn ka compo'. Moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor, èngghi. Amin, ya rabbal. Kè'-lakè' ta' osa acabis ka bungko. Assalamualaikum, kamma, Palongan, Bluto, Kè. Bagus. Sanèka ghulâ. Ollèna kellong, Kè. Tadâ' sè cabissaghina. Ghulâ ta' mènta cabisan. Sè penting tanang nyèddhing dhunnya akhèrat daripada èpapolong dhunnya. Èngghi? Toju' è bungko. Sala toju', ya Allah. Apa, Cong? Roko' cècèr abdhina kèya. Berarti para' ngampong roko'na kèya, mon ngajhi. Ta' arapa, rus-durus roko'na kèya rèya. Sala karadhu'ân ta' langkong barokah ka ènto kèya. Kadhâ' mana? Nyo'on èdhi, patotok sakalè karadhu'ân, ya, adâ' sakalè. Ta' napa ka compo', ghulâ senneng. Moghâ-moghâ lanjhâng omor, ghi. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ. Ngèrèng adu'a, moghâ-moghâ napa sè èhajhât empèyan terkabul ka Pangèran. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannah daraka darus salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Rabbi zidna ilma wa razaqna fahma waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma inna nas'alukal afwa wan najata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ini syutingannya saya minta sedikit-sedikit ya. Video itu kirim dikit-dikit. Jangan semuanya utuh, karena itu nanti saya mesti masuk di WhatsApp besok pagi itu ceramah Kiai Malik di mana? Di Palongan, Bluto, Sumenep. Biasanya semua santri saya baca itu se-Indonesia. Kita rabu ka Bendebese belum, masih ada di Bluto, biasa sini ka ghulâ. Moga-moga kita kahajat ngghi. Saka'ènto bisaos, hadanallah wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.